La prima posizione subito qui in partenza, un po' più grip da parte di Tiano, un po' meno da parte di Manzato. Manzato però adesso che ha preso via va a cercare il terreno più Manzato si era qualificato in griglia con un 31,31. Controllando proprio quelli che erano stati inizialmente piazzati. Forse te laso, se vedemo dopo. Ok. Manzato, 67, Luca Tiano in seconda posizione. Luca Tiano in seconda posizione, numero 67 per la categoria Sport. Poi abbiamo il numero 82 in prima posizione, Massimo Manzato. Massimo Manzato in prima posizione per la categoria Sport, poi passiamo adesso alla categoria A. In categoria A abbiamo sesta posizione, numero 11, Mauro Seghetto. Mauro Seghetto.